God understands your fears. God understands your needs. If you only come to Him, He is more powerful than anything in this world. Only God can heal your pain. God understands. Now, dear Lord, I come to you. I gave my life, please take control. All my sins that I have done, I gave them all, so take control. God understands your tears. God understands your fears. God understands your needs. If you only come to Him, He is more powerful than anything in this world. Only God can heal your pain. God understands. He is more powerful than anything in this world. Only God can heal your pain. God Nembang nga rabi kapsatin gayem, kagyan malak iti daytoy nga kanito, nakadwa ka iti panagadal iti daytoy nga sao ni Apo Dios. Data ita iti umuna arabi, kadag iti 13 nga rabrabi iti serye nga panagadal iti na maidaydayaw nga panagbiag wenno kababalin. So gapo na nga pa-check nga ado iti masursuro tayo no laki di rin nga agbuya tayo iti daytoy nga programa tayo. Sakbayat nga grugi gayem. Awisin ka man nga intay kararag. Manakabalin kinayat a Diyos mi. Iti daytoy nga oras suwapo ikumit mi man daytoy panagadal mi. Iti daytoy nga leksyon. Ket dawaten mi apo iti panangidalan ti Espiritu Santo. Tapno maadaan kaminto iti panagbiag a nakayayo iti imatang mo. Dawatin mi amin dagitoy iti napateg anagan ni Apo Jesus. Amen. Iti topic tayo iti daytoy nga rabi. At napaulan honesty kinatakneng. No nakapaspasyar kayon ijay Batanes. Ada iti sikat dita nga lugar. May isa nga coffee shop nga napanaganan nga honesty store. Dato'y man naidumduma dato'y ata dato'y nga coffee shop awan taglaklako. Ada mo magatang kidi nga mo naglaklako. Ngam no gumatang dan ya alaan dalat ta day kaya dangalaanan ka presyon da balat ta no mano presyo nan ta honesty garod sa damo la bayadan ijay mangibati dalat ta ti kwartadan honesty store. Nagsyaat ba kumano dito'y ayan tayo ket amin nga mall kumakit. At damat kumatikas to, honesty store. Dito yung Batanes, talaga nga napintas datoy. Dagiti tattao jay ke hanis da. Natataknang dagiti tattao jay Batanes. Yan. Datoy ket sikat na sikat. Nag-viral dato jay internet.
Nangyari lang ito noong katatapos ng itikalkalpas na iti enhanced community quarantine. Yan. Bawal kasi ti jeep. Ngumidya ada na panunot na ni Jefferson Kamasin, driver ti jeep, ide mabalinan nga agpasada ti jeep. Kasi 16 ti pasahero iti jeep. Tata, walo lang ganun, ti mabaling nga sumakay iti jeep. Kaya naramid na, nangaramid ngay pagikan iti langis iti jeep, dajay nagikan na, binutbutan na dajay, sa inkabil na kayo ti division, dajay ayan ti pagtugawan ti jeep. At hindi ko ang kapsat, no agsakay dajay ti kasla, bulsa na dajay. Dati inawagan da nga honesty jeep. Yan. Lano, agbayad na yung pasahero, handa nga iyawatin ijay ko, handa nga iyawatin ijay driver. No dikit ikabil na latan di abay da jay nga dajay box iti langis. Kaya no da suklida, baka muda mo latang ang mga iti suklida jayan. Sikat dato nag-viral dato honesty jeep. Siya at magkumano amin nga luglugan dito, oray pa'y basket, kasto iti sistema na. Ni Joel Malanog, may isang estudyante na ito, taga Davao del Sur. Dato'y marigrigat dito yung estudyante, tapno kaya nalang makaadal, aglako-lako di eskwela. Ang problema na, di tsimpo na nga-eskwela, dahil yung tsimpo na panaglako, so tinaramid na, napintas naramid na ijay bakante nga lugar, ijay eskwelaan da, inkabil na amin ijay nga laklako na. Katata, inaikan namutin ijayan, dagi presyo na, makamuda latama dagi estudyante na, dagi garong klase iso na, imbati na latta ijay laklako na ijayan. Yan, data makita yun, dagi ure pa ijay kwarta, dagi pagikan na nga basket ijay, dagi kwarta, kat makita yun, dagi tayo estudyante, yan, mapandalat tamot ng gumadang ijayan, kat talaga nga, bayadan damo latta dajay kaya dajay inala da jayan. Yan no da sukli da baka muda mo tin dajay estudyante nga ag sukli jayan ta dajay mulaeng dajay kwarta dagiti bayad da. Honesty store ni may isa nga gayem tayo ijay Davao. Sinaruno ti Davao. Tatakwatak dito Pangasinan na damo gayam. Yan ijay Bayambang. Ijay munisipyo ti Bayambang, damo honesty store da jay, nagaramid da iti may isang estanti jay Bayambang, jay munisipyo Bayambang. Kaya nagaramid da mo tin, naka-display mo tin, dagay malako jay. Kaya dagay mo tin, dagay presyo na. Sinalusudan no apay kasi naramid da ta Bayambang. Kasi, kunada, isursuro da iti kinatakneng, wenno da ito'y honesty. Tapat yung dano, dagiti taga-Bayambang. Dagiti tataw jay kat masursuro dati agbalin nga lifestyle dati agbalin nga honest kakabsat ko. Makatulong da ito'y ijay pampamilyada, makatulong uray pa ijay probinsyada, wenno uray pa ijay pagilyanda. No, dagiti tataw jay kat honest. Yan, iso ti pagtungtungan tayo tata. Da makong kuna, honesty is the best policy. Yan, dati ti pagtungtungan tayo kakabsat. Yan. Ija Ilocano, pinadas ko nga kinita di diksyonaryo iti Ilocano, no, inya nga talaga, awan mapidot ko nga umiso, tumutok nga words nga no may translate dito honesty kakabsat ko. Ngam nakita kay Ilocano Dictionary, iti synonyms na nalinteg, natakneng, wenno napudno. Yan. Ngam di antonyms na, di kabaliktaran na, kabsat ko. Dati, mangal alilaw, wenno naulbod. So, po na, no, honest ka, kakabsat ko, yan, napudno ka, natakneng ka, nalinteg, saan nga mga nagulbod, saan nga managal lilaw. Pinadas ko nga kinita di Biblia, kakabsat ko. No, may isang istorya, may panggap iti kinatakneng. Pero may panggap ti honesty. Malagip ko di kapadasan ni King Joas, di kaubingan nga ari iti Biblia ni King Joas.
Di kayo Diyos, kakabsat, ada project na ini, kaya nangitakder, dejay templo ni Apo Diyos, kiti naramid na, nagaramid iti kasla alkansya. Yan. Kat sa sino masumbrit ijay, kat mangikabil iti pamirak datap no papintas dejay pagtangan ni Apo Diyos, yung balay ni Apo Diyos. Kat babasa to yung 2 Kings 12 verse 15, kunana jay, mapagtalkan unay dagiti mangimaton iti trabaho ket saan ang masapol nga ipakita da tilistaan tinaggastuan da. Idinalpasen kabsat ko. Ya. Idinalpasen ket binisita na ni ari nga Joas. Analpasen ket saan lang nga no kuma determino tayo liquidate. Yan. Saan nga sinapol dagiti report dagiti nangimaton ti trabaho. Taapay. Dagiti kami mapagtalkan. Siguro, no ti presyo nga inted na jay, kat 1 million, siguro yung 500,000 nalpas dan. Iso ga po lang nga, mapagtalkan dagiti na tao, ngam no 1 million ti presyo na, kat 2 million ka ang nalpas, ay medyo agduado basit. Ngam, ni King Joas, nakita na nga dagiti nga tao kat mapagtalkan, iso ga po na jay 15 kunana jay, dagiti mangimaton ti trabaho ket saanen nga masapol nga ipakita da iti listaan da tinaggastuan da. Tapay dagiti nangimaton muna ni King Joas nga talaga mapagtalkan. Yan. Amin nga paset iti panagbiag da mapagtalkan. So gapo na nga sandan nga pinag-report pa daytoy nangimaton iti trabaho iti panakipagtakder iti templo ni King Joas di. Nataknang dagamin da gitoy, mapagtalkan da, napudno da. So gapo na nga, ipakita na dito'y kakabsat ko nga nagimbag iti nataknang iti panagbiyak na. Kuna na sa banang translation kakabsat sa English, kuna na jay. Dajay inusar na ito'y nga mapagtalkan. Ti inusar na ka, the work with complete honesty. Kuna na jay. Yan dumang translation kuna faithfully. Kuna na jay. Kaya dumang translation pa, with integrity. Yan. So, dagito'y kakabsat ko, iti biyag anatakneng iti imatang na ni Apo Diyos na pudno, mapagtalkan, at da integridad na. Amuyo kakabsat, iti natakneng a tao, ti honest man kakabsat ko. Dato'y ganan siya. Ganan siya iti pamilya na. Yan. Naragsak iti pamilyana kakabsat ko no ti ama ken oray ti ina ket mapagtalkan naragsak dayta a pamilya ngumno ang mapagtalkan kakabsat ko nagulo dayta a pamilya aga-apa da agasawa da sinsinlilusan dita ngem gapo ta anes kakabsat ko naragsak iso ganan siya iti tao nga mapagtalkan saan lang iti pamilyana oray pay iti employer na yan datoy kakabsat ko tao nga honest kakabsat ko isuna ket ganan siya iti employer na taapay. Oray no han nakitkitan ti employer na kastay lang ti panagtrabaho na hangad dagiti da duma nga agtrabaho laeng no nakakita ni bossing na ket naawanen saan nga napintas ti panagtrabaho na. Ganan siya mo lang datoy iti country kun oray pa iti church kun oray pa iti lubong kakabsat ko. No, iti tao ket honest. Iso gapo na nga nagsiyaat kakabsat ko, no masursuro tayo dahito kababalin, na dayaw nga kababalin, ti anak ni Apo Diyos. Ngam ti dishonest man, kakabsat ko. Ti hanganatak nga tao, no doktrina ti pagtungtungtungan, kakabsat ko, iso na ket false teacher. No, ti panagbiag na, di pamilya na, kakabsat ko, mabaling adulterer iso na. No, employment, kakabsat ko, nasadot iso na. No, hanganatak data nga tao. No, agkari kakabsat ko, so naket hanatungtong palim ti karina. Yan. No, ti kinapod so naket naulbod. No, business ti pagtungtungan mat, dato'y kabsat ket nakusit. Nakusit dahito a tao. No, dahito'y ket hanganatakneng. Ngam, no, ti pagtungtungan mat ka, di mga banag kakabsat, dahito'y nga tao ket nalaing nga mangpadpadakis. Yan. Perdiyan na dagiti katrabahuan na tapno maipangato da bagina yan padaksin na daytoy iti san anatak ng tao ngem datayo kabsat ko nga anak ni Apo Dios yan.
sursurwen tayo ti agbyag an natakneng. Agbalin tayo nga honest man. Inyamat ti kuna ti Biblia kabsat ko, may panggap iti honesty, kinatakneng. Adda dagit subagmamano nga tekst ti Biblia, balbalakad ni San Pablo. 1 Timothy chapter 2 verse 2 kunana jay. Ikararagam dagiti ari ken amin nga agturturay tapno agbiag tayo anatal na ken naulimek na Diyosan ken natakneng iti amin banag. Kuna to live a life of honesty, datayong anak ni Apo Diyos kakabsat ko. Ekspektarin na tayo ni Apo Diyos nga agbiag anatakneng, di ko na nadya iti amin na banag. Amin ko na nadya. Oray numamay sam, oray wan makikitakin ka. Natakneng kalata. Oray datoy kadwam ti pamilyam, kat adayo ka di pamilyam, di ka abrob. Natakneng kalata. Muna na dyan natakneng iti amin na banag. Oray no dumteng iti enya man suot ti panagbiag. Hanga mapektaran ti kinatakneng mo. Hanlang tiyempo iti oray amin na tiyempo. Tinatakneng nga tao, kanayon ang natakneng iti amin a banag. Nya may kaduang kuna ti Biblia, 1 Thessalonians 4 verse 12, kasti ti kunana. Tapno makapagna kayo asitatakneng kadagiti tagarwar. Nagsya datoy kabsat ko. Kunana jay, sitatakneng tayo taapay, kitaan na tayo, buybuyaan na tayo dagiti tagarwar. Dadya ngay, dealing tayo kadakwada. Di pan nakipulapul tayo kadakwada. Isu kumpleto nga representante, dadya pamati tayo. Yan. Saan nga dadya naglaying tayo ti Biblia, ngumsan tayo nalaing nga danggay kadakwada. Yan. Kasapulan ang agtunos dadya kakabsat ko. So kapuna kunana to, walk honestly nang nangruna dagjay tagarwar kunana jay. Nya pa may katlo kunana jay. Romans 12 verse 17, provide things honest. Kunana jay, diyo supapakan iti dakis ti siya sino man nga agaramid ti dakis kada kayo. Ikagumaan nyo nga aramiden tinaimbag iti imatang iti amin tao. Yan, ikagumaan nga agaramid tinaimbag. Numampay dakis ter aramiden da kada tayo, kakabsat, tinatakneng nga panagbiag kakabsat ko. Yan, oray no dakis ter aramiden da kayo, kunana jay, ikagumaan nyo latta, ti agaramid tinaimbag kadakwada iti imatang iti amin nga tattao. Nyapay, 1 Peter 2 Corinthians 13 verse 7, kunana niya, do that which is honest. Kunana niya, ket itag kararag kami iti Dios asaan kay kumanga agaramid ti dakes. Saan atapno agparang kami maanamungan. No di ket tapno maaramid yu kuma tinatakneng uray no kasla mababalaw kami. Oray niya aramidin da kada tayo kabsat ko. Agaramid tayo latta itinaimbag. Dahito itinatakneng nga kababalhin iti maysa nga anak ni Apo Diyos. Kunana Ellen G. White kabsat ko. Di libro na education kunana. The greatest one of this world, tisapsapulen na. Iti dahito alubong ka ni Apo Diyos kabsat ko. Is the one of man. Dagiti tao nga saan nga mailako. Saan mo't nga magatang. Tao nga natatakneng, kunana jay, souls that are true and honest. Nga saan nga mabuteng, nga awagan ti basol, itinagan na. Nga iti konsensyana true to the duty as the needle to the pole. Nakakasla kumpas, kunana mamay sa itiduna. Saan nga, tao tata, yes tata, nakatalikod ka, no. Kadwam no nakasango ka, nung nakatalikodan, saanin. Kunana dya dagiti tao anatakneng, kunana mamay sa itududa. Nga magatang saan nga malako, kunana dya, uray pa'y, bumaba, nagtilangit, kunana dya, agtakder, iti kinapodno. Kastoy itinatakneng tao, ket dahiti sa pulan na ni Apo Diyos, ikakapsat ko. Tao nga true and honest. Saan nga magatang? Saan nga mailako? Mama siya ititudo na. Takder ti kinapudno. Uray niya ti aramiden na ti kabusor. Uray niya pasamak ti panagbiag na.
mama siya iti tuduna. Tadajay kumpas ket kwa, inganat siya nga na perdi data kumpas. Mama siya lata ituduna. Oray ano mo, oray bato-bato mo, oray no taltalem, no hampay na perdi data. Mama siya iti tuduna. Kastoy itinatak ng panagbiag. Iti tao ni Apo Diyos. Kapsat ko. Kunada, honesty is not a policy, it is a state of mind. Wait, pacheck natin kapsat ko. Kunada na tayo, honesty is the best policy. Tima kunak mo, honesty is not a policy, it is a state of mind. Dagiti anak ni Apo Diyos kakabsat ko, nga nadalusan ti parabor na, napunno ti puso da ken ti panunot da, iti parabor ni Apo Diyos. Ti bunga iti panagbiag da, iti natakneng nga panagbiag. Honest nga panagbiag. Bendisyonan na tayo na Apo Diyos. Ito yung nga gabi. Sakbayak nga aglipas, awisin ka manen iti panagkararan. Manakabalin ken naayat a Diyos mi. Iti daytoy nga oras iti labi o Apo. Agyamang kamikin ka, iti nagpintas nga leksyon nga ing kami na pagadalan iti daytoy nga rabi. Wina po iso kumidagdi bagbagi mikin ka. Nakapoy kami Apo. Ngem dawaten mi Apo ti panakabalin ti Espiritu Santo. Iti parabor mo. Tapno masursuro mi ti agbalin ang natakneng. Saan lang ay imatang kadagiti tao uray pa iti imatang mo. Agbiag kami amay ayo iti imatang mo. Tulungan na kami garod Apo nga biag asipupod mo. Ang biag na si tatakneng. Dati iti dawaten mi iti napatay ginagan po Isus. Amen. Ngayon managayam iti panagbuyam iti dati nga rabi. Umuna pa lang dati nga rabi, katawisin ka. Kanto no bigat ti rabi, kanda iti sumarsaro no pa rabi. Agbuya kayo manen, katado iti masusuroyo, iti dati rinabi nga panagbuya yo. Ti Diyos ti kumuyog kada kayo, bendisyonan na kayo.